Nyob zoo rau cov me phooj ywg sawv daws tag nrho txhua leej txhua tus na. Hnub no los no ces kuv yuav rov qab los ntsib peb sawv daws dua. Uas nej ib co na, nej hais rau kuv na, nej hais rau kuv hais tias, Maum Ntsis Qawv, ces koj yuav mus qhuas rau cov no txiv neej thaub Hmoob Amelikas uas yuav cov niam mos ab thiab koj yuav mus qhuas rau cov uas no poj niam uas yuav cov txiv mos ab ua luaj. Koj laus lawm koj pheej yuav qhuas lawv tag npaum. Koj puas paub tias lawv na twb tsis muaj txoj kev hlub rau peb na, es peb mus ua lub neej nrog lawv ib ntus es peb thiaj li tsis xav nrog lawv es peb thiaj li hloov siab no na. Cov no mas yog cov uas nws twb mus nyob tim Meskas lawm. Thaum ib mas nws nyob tim no, nws nyob tim no nws ua kuv cov nas ej ua movie tim no, tab sis tam sim no ces nws twb mus yuav txiv Hmoob Meskas rau tim Meskas lawm na. Ces thaum lub sij hawm lawv ua kuv cov nas ej tim no ces lawv tham muaj lawv li hluas nraug na. Lawv tham muaj lawv li hluas nraug thiab lawv tuaj nrog kuv nyob ua movie ces thwm tau tias lawv tham yus cov kwv los yog yus tej nus tej no, ces lawv yeej muaj lawv cov Hmoob Meskas ntawd no ua qhaib tseg na. Tsis tau qhaib los lawv yeej tham zoo zoo tseg yuav yuav los yuav na. Ces lawv yeej tham lawv hluas nraug tim no li os, lawv yeej ua lawv hluas nkauj tham lawv nraug tim no ces lawv ntshai tsam lawv cov hluas nraug ntawd paub hais tias, uas lawv ntshai tsam cov hluas nraug tim no paub hais tias lawv tham Hmoob Meskas na. Ces lawv tab sau ntawv dag rau lawv cov Hmoob Meskas hais tias lawv tuaj nrog kuv nyob mas kuv nim tsis pub lawv tham hluas nraug thiab tham xov tooj li no ces kom lawv cov Hmoob Meskas sau ntawv xwb no, kom txhob tham xwb no. Mas yog cov niam mos ab uas no mus tim Nplog no mus rau tid na, ces lawv kuj npau taws rau qhov kuv pheej tsis tuaj lawv tog ces lawv kuj npau taws lawv kuj hais tias, kuv tsis paub txog tias cov txiv Hmoob Meskas no twb tsis muaj txoj kev hlub rau lawv. Ces kuv yuav los hais kiag lub ntsiab los yog phua kiag rau peb sawv daws na, hais tias kuv hais rau nej cov hluas na, thaum yus tseem hluas li nej ces hais ncaj tias yus paum thiab qau tseem tawv tawv na, hais ncaj kiag qhia qhia tsis nraim lus, hais nraim lus ces yuav hais tsis tas lus ces ua rau tsis nkag siab. Thaum peb tseem hluas li nej na, ces kev pw ua ke tseem muaj qhov xav xav pw ua ke na, ces yeej yog li nej hais ntag na. Tab sis hnub nyoog laus kiag li peb phab no nce mus lawm na, ces peb tsis muaj qhov nco nco txiv neej thiab tsis muaj qhov nco nco poj niam lawm no na. Ces nej yuav yuav cov kom ua tau nej txiv hlub nej ces nej yuav cov uas hluas hluas ib yam nej cov hluas nraug tim Nplog no xwb na. Ho yog nej yuav mus yuav cov txiv neej laus tim Meskas ces kuv hais rau nej na, hais tias lawv txawm tseem txiv neej yawg npaum li cas los laus kiag hnub nyoog 40 tawm xyoo nce mus rau 50 xyoo lawm na, ces lawv mob mob duav lawm na, lawv mob mob duav mob raum mob leeg mob ceg lawm. Ces thwm tau hais tias lawv muaj mob li no ces mob mob lawv cov sawv duav, cov sawv pob tais, sawv noob qes, sawv qau no, sawv duav no lawm na. Ces lawv yuav tsis ua no, tsis muaj qhov lawv lub zog txiv neej muaj muaj lawm no na. Ces lawv tsis yog tsis hlub nej thiab tsis yog tsis xav nrog nej pw os. Lawv yeej hlub nej thiab lawv yeej xav nrog nej pw na. Tab sis zoo li yam dab tsi os tsis muaj qhov nqhis lawm na, tsis muaj qhov nqhis, tsis muaj qhov qau tawv tawv lawm na, ces lawv nrog tsis tau nej pw npaum lub siab xav lawm no na. Mas nej yuav tsum ntsuas hais tias nej pom xeeb mus yuav lawv, nej nyiam thiab nej hlub thiab nej txaus siab rau yam lawv ua tau rau nej xwb mas nej thiaj li yuav thiab. Ho yog nej mus yuav nej yuav npav kom lawv ua kom tau txiv rau nej xwb, ua tsis tau txiv rau nej thaum twg ces nej yuav muab lawv tas nib los yog hloov siab los yog yuav hais qhov tsis zoo rau lawv thiab nej yuav tias nej dhuav lawv tshaj plaws, dhuav lawv tus ntxhiab laus tshaj plaws, dhuav lawv tus ntxhiab tsw phem ntxhiab tsw qaub, dhuav lawv tus ntxhiab ua pa tsw lwj, dhuav lawv tus ntxhiab tsw quav no ces yog nej xav li ntawd ces nej tsis tham yuav Hmoob Mes Kas na. Yuav tus hluas hluas rooj teb no xwb. Nej xav li ntawd ces nej mus nrog lawv nyob nej ua tsis tau lawv tus poj niam. Kuv hais rau nej sawv daws txhua leej txhua tus tias peb kev ua neeg nyob mas tsis hais lwm tus yus ntsuas yus tus kheej na. Txij li yus muaj hnub nyoog kiag li 20 tawm lub xyoo rau 30 lub xyoo rov qab los rau hauv no mas thiaj li tseem tsw qab thiab thiaj tseem ua pa tsw qab na. Muaj kiag hnub nyoog li 30 tawm lub xyoo nce mus lawm ces yuav yog tus tu tus kheej thiaj li tsw qab na. Yog tsis tshua tu tus kheej no ces yeej tsis tshua tsw qab lawm no na. Txiv neej los ib yam, poj niam los ib yam li ntag na. Nws tsis yog hais tias no tsw qhov twg tuaj na. Koj tus neeg koj tej kaus hniav los yeej tsis tsw qab li thaum hluas hluas lawm. Ho koj no cev nqaij daim tawv los yeej tsis tsw qab li thaum hluas hluas lawm. Cas yus laus lawm ces tsis tsw qab li ntawd lawm. Twb tsis hais lwm tus hnov yus tsw ntxhiab os, yog yus tsis tu yus tus kheej yus twb hnov yus tsw ntxhiab os. Mas nej yuav npav kom nej tau tus li nej lub siab xav ces nej yuav tus hluas xwb na. Hais rau cov niam mos ab uas nej, hais rau kuv cov me uas ntxhais Neej Ej uas nej uas tau ncaim kuv mus lawm tau ob peb lub xyoo lawm, mus ua lub neej lawm, es nej ho pom kuv cem cem cov niag pais yuav Hmoob Meskas ces kuv pheej cem cem lawv kom lawv zoo ces nej thiaj li piav los qhia kuv hais tias lawv twb tsis tsw qab rau nej thiab lawv twb tsis muaj txoj kev hlub li nej lub siab xav. Kuv hais rau nej hais tias nej yuav cov hluas hluas ces lawv thiaj li nrog tau nej pw li lub siab xav na. Nej mus yuav cov laus laus no ces lawv nrog tsis tau nej pw na. Tej zaum ib hmo lawv tsuas nrog nej pw ib zaug, ob hmo peb hmo lawv tsuas nrog nej pw ib zaug, ob peb hmo lawv tsuas nrog nej pw ib zaug. Twb yog lawv tseem pw tau os. Ho yog niam txiv li peb phab no lawm na, twb yog nej yog niam mos ab lawv thiaj nrog nej pw ntawd. Yog niam txiv li peb phab no lawm ces tsheej lub tog hli luag tsuas pw ib zaug xwb. Luag tsis yog niaj hnub niaj hmo nrog koj ua li na, luag tsis ua ntawd na. Tsis tas li ntawd los laus li peb phab no lawm no ces poj niam los ib yam na, txiv neej los ib yam na. Thaum twg nej mob mob duav mob mob laug lawm ces nej nrog tsis tau txiv neej pw thiab nrog tsis tau poj niam pw na. Poj niam los ib yam, poj niam los yeej, poj niam yeej no txawj nrog txawj xav nrog txiv neej pw, poj niam paum yeej tawv ib yam txiv neej na. Poj niam na tsis tawv os, tus twg paum tsis tawv ces txhais tau tias yam khoom, koj yam khoom ntawd yog khoom tuag lawm no na. Poj niam los yeej muaj sia ib yam txiv neej, tsuas yog poj niam tsis zoo li txiv neej es muaj sia thaum twg ces sawv tsees thaum ntawd, poj niam tsis zoo ntawd xwb. Poj niam mas yog poj niam tau tawv, poj niam haj yam tawv ntev na. No poj niam los yeej muaj sia ib yam li txiv neej. Tab sis mas muaj kiag hnub nyoog 30 tawm xyoo mus ces poj niam los poj niam tsis muaj zog lawm, poj niam los poj niam tsis tawv li txiv neej lawm thiab. Vim li cas kuv thiaj li tias tsis tawv lawm? Peb poj niam thiab txiv neej no yog thaum twg peb mob mob peb cov sawv duav no nqis rau nram peb ob lub ntsag no los rau hauv peb ob qho pob tais no ces peb chaw mos tsis muaj zog os. Txawm yog poj niam los ib yam, txiv neej los ib yam na. Kuv cov lus no tsis pov tseg li lauj, hais tsis dag li lauj. No thaum uas koj tseem xum xum npus ne ua yam twg los koj tsis mob duav, tsis mob ib ce, koj tseem hnov nquag plias, thaum ntawd thiaj li yog thaum uas koj tseem xav xav nrog poj niam pw thiab nrog txiv neej pw na. Ho yog hais tias thaum twg uas koj ib ce hnyav hnyav, ib ce txhav txhav, ho koj tej duav no mob zawj qees lawm, ho koj pw ib hmo sawv mas koj tej duav no txhav qhi xwb, koj tej duav no mas koj twb pw xwb los ncus nco cuag mus nkaus koj ua teb no ces lub zog poj niam thiab lub zog txiv neej tsis tuaj na. Hais txog txoj kev ua niam txiv los yog kev sib daj sib txeeb deev lub zog saum lub txaj lub chaw ces tsis tuaj na. Kuv mas kuv yeej yog ib tug uas no kuv yeej ib txwm muab muab tshuaj rau cov niag zoo li no na, muab tshuaj rau cov niag zoo li no, kho kho dua cov zoo li no lawm. Hais tsis yog hais lus dag thiab tsis yog hais lus kom txaus peb luag li, tsis yog hais lus xuab lus liam, qhia tseeb tseeb, qhia lub tsib li no nej saib kiag daim video tag nrho xwb ces nej thiaj paub tias yog li ntawd na. Mas kuv hais rau cov me ntxhais uas mus ua cov niam mos ab na, hais tias nej txhob khav khoob txog txoj kev ua niam txiv no mas nej thiaj mus ua tau lub neej nrog lawv. Thaum yus hluas hluas li ko mas zoo li tej dab tsi yus noj tsis paub txaus siab, noj tag twb rov qab nqhis, noj tag twb rov qab nqhis. Hais tsis dag li ntag. Hluas hluas li hnub nyoog li nej 20 tawm lub xyoo rau 30 lub xyoo, 31, 32 lub xyoo ntawd ces tseem nqhis nqhis qaub no xwb mas. Thaum tseem nqhis nqhis qaub ces yog tseem xum xum npus no. Ho muaj kiag hnub nyoog li peb phab no mus lawm ces tsis tshua nqhis qaub na, Tsis tshua nqhis qaub li lawm ntag, ua li luag tej hais pom lawv noj qaub tsis los ob ncaug li na. Tsis tshua nqhis qaub li lawm, yog qhov yus xav xav noj thiab nyiam nyiam noj ces yus thiaj noj me ntsis. Yog qhov yus tsis xav noj thiab yus tsis nyiam noj ces lawv txawm noj npaum cas los yus tsuas tias noj ib ob nyuag khaw, ob peb nyuag khaw xwb, tsis muaj qhov nqhis nqhis es noj tag tsheej niag qab hnab yas los noj, ho yuav tuav rawv ib qho ntsev kua txob ntawm tes noj los yuav noj kom tas ntawd tsis muaj qhov ntawd lawm na. Ces yog laus txog qhov yus, yog yus muaj hnub nyoog txog qhov yus tsis tshua nqhis qaub tsis tshua nqhis no lawm, yus nqhis tej nyuag kua zaub tsuag lawm xwb, nqhis tej nyuag qab zib tej nyuag kua zaub tsuag lawm xwb ces hais ncaj tias yus lub zog poj niam thiab yus lub zog txiv neej os yus pom qau tsis tshua tawv mas na, ces tej tug twb xav xav kom ua los yus twb tsis nkees yus twb tsis nquag ua lawm no na. Ces yus yuav tus hluas ces yus zoo li ntawd lawm ho lawv tseem nqhis na, ces lawv thiaj li chim los tsis txaus siab rau yus los yog lawv thiaj li khav khoob rau yus. Tsis hais leej twg li kuv yeej hais tsis dag li ntag. Yus tej niam tej txiv tej neej tej tsav tej nyab tej nus lawv txawm hnov los yeej tsis ua cas, peb txoj kev ua neeg nyob yeej muaj tseeb. Thaum yus tseem hluas na, thaum yus tseem hluas, yus lub zog tseem txaus los yog yus tseem hluas yus tseem xum xum npu no xav, mas txoj kev niam txiv txoj kev txij nkawm mas yus ntshaw ntshaw na, yus ntshaw tshaj plaws li. Pw twb tsis tau kaj ntug los twb tsis tau xav kom kaj ntug los twb kaj ntug lawm na. Yus tseem ntshaw txoj kev niam ua niam txiv kev sib puag sib khawm sib nwj sib hnia los yog tias kev pw ua ke kev sib ua los yus tseem yuav xav ua no xav, yus tseem muaj zog ua, khoom tseem zoo ua na, tseem xav ua tseem ua tau, paum qau tseem tawv tau ua, tseem ua tau ces tseem xav ua. Tab sis laus kiag hnub nyoog li peb phab no mus lawm ces txawm nej hais kiag kuv tias hais neb kiag los no los kuv yeej tias wb kiag tiag no yeej tsis ua cas, tsis ua cas. Qhov kuv piav no nws yog ib txoj kev uas tseeb los ntawm peb lub neej. Tsis muab piav tsib tsib li no ces nej yuav tsis nkag siab rau. Ces no thaum uas yus laus muaj hnub nyoog li no lawm no ces yus muaj muaj mob lawm, yus muaj muaj mob lawm. Koj mob plab mob duav los mob ib ce los mob laug los pheej mob mob xyov cas pheej mob mob yus tej duav no rau yus tej leeg no no ces yus lub khaaj cav uas los phab lis yus cov poj niam cov kua nplua thiab txiv neej cov phev ntawd na tsis ua hauj lwm zoo lawm na. Yus lub khaaj cav ntawd tsis ua hauj lwm zoo lawm mas yus khoom tsis tawv li qub lawm na, yus khoom tsis tawv li qub lawm. Ua ntej txiv neej yuav qau yuav tawv yuav tsum yog nws lub khaaj cav phab lis nws cov phev ntawd zoo zoo, cov dej ntawd zoo zoo nws thiaj li tawv thiaj muaj zog. Peb poj niam no los peb lub khaaj cav uas phab lis peb cov kua nplua kua paum ntawd los nws zoo zoo peb thiaj li muaj zog na. Ces thaum yus laus muaj hnub nyoog lawm ces tsis hais koj tsis hais kuv tsis hais leej twg na, leej tib neeg nyob ces tsis hais leej twg li. Yus laus yus muaj hnub nyoog lawm ces yus lub khaaj cav no tsis tshua phab lis zoo lawm, ces yus pheej mob mob yus tej duav yus tej leeg no lossis puas yog tias txiv neej na yom. Txiv neej ces muaj tej co poj niam txiv neej los ib yam na, nws muaj tej co ces nws muaj ntshav siab ntshav qab zib, muaj tej co ces nws muaj kas mob pab doos qhob uas li mob taw vwm tej ntawd nrog, muaj tej co ces yus muaj kev uas no mob raum nrog no na, ces nws cia li muaj a kas li no ces cia li mob rau yus tej plab tej hnyuv tej duav tej leeg tej ceg no los ces yus tsis xum npun lawm na, yus tsis xum npun li qub lawm ces ua rau yus no qhov chaw uas phab lis yus cov kua nplua thiab yus cov phev no uas ntawd tsis phab lis zoo lawm ces yus tsis tawv li thaum yus hluas lawm os. Yus paum qau tsis tawv li thaum yus hluas lawm ces yus yuav ib tug poj niam hluas hluas los yog ib tug txiv hluas hluas ces lawv li lawv lub khaaj cav twb tsis tau puas li yus lub ne yom, lawv hnub nyoog tseem mos, ces lawv twb tsis tau muaj txog qhov es muaj muaj npa ham li yus ntawd. Ces lawv tseem ntshaw ntshaw txoj kev hlub los yog lawv tseem ntshaw txoj kev pw ua ke ntawd, lawv pw ua ke twb tsis tau dhuav lawv tsis tau txaus lawv siab li ne yom. Ces lawv tseem ntshaw na, ces lawv thiaj li chim chim rau yus no na. Ces peb cov laus yuav cov hluas na yom, peb cov laus yuav cov hluas ces no peb ua tsis tau li lawv lub siab xav lawm. Peb ua tsis tau li lawv lub siab xav lawm, peb ua tsis tau yam lawv ntshaw rau lawv lawm no na. Ces yuav tsum yog uas no lawv hlub peb, yuav tsum lawv hlub peb mas lawv mam yuav peb, yog lawv tsis hlub peb lawv yuav kom peb ua kom tau li thaum lawv hluas lawv ua no, yog kom ua thaum peb hluas peb yeej ua tau li lawv thiab mas, tab sis mas peb laus no peb ua tsis laib na yom. Ces ua yam kuv hais uas ua ntej nej mus yuav ib tug txiv uas laus muaj hnub nyoog li tsis tau hais ntau laus ntau los 40 tawm xyoo mus nce mus na, Ces nws yeej tsis npaum li cov uas 17 xyoo 20 xyoo uas nej cov hluas hluas ntawd li os, nws yeej tsis npaum li ntawd li os. Ces no nej yuav mus yuav cov uas hnub nyoog li 40 tawm xyoo mus rau 50 xyoo ntawd mus na, mas nej yuav tsum xav hais tias nej yuav no yuav los ua nej tus txiv, yuav los ua lub neej sib hlub thiab xwb, nej txhob xav txog tias yuav los no rau txoj kev pw ua ke, kev sib tawb sib ze xwb no, mas nej thiaj ua tau lub neej nrog lawv thiab. Yog nej muab xav los rau qhov hais tias nej yuav lawm ces kom lawv ua tau txiv tuam khem rau nej txhua yam, thaum lub sij hawm lawv los yuav nej tshiab tshiab no, niam txiv tshiab ntawd lawv los yuav, lawv twb ua tau ntawd rau nej, tab sis thaum nej mus txog lawv mus nrog lawv nyob lawm lawv tsis ua li ntawd. Kuv hais rau nej tias hluas nkauj hluas nraug thiab kev uas lawv nyuam qhuav yuav nej lawv tseem xav xav nrog nej pw ntawd mas muaj mas. Muaj, tab sis mas thaum peb mus ua niam txiv kiag lub neej yuav noj ua ke nyob ua ke, nyiaj txiag yuav khwv, yam no yuav tsim, yam tod yuav tsim, yam pem yuav tsim, ces nws muaj ntau tsav ntau yam rau peb nyuaj siab lawm ces peb tsis muaj lub siab los mus do tej hauj lwm ntawd tas li lawm na. Ces peb yuav muaj lwm yam los rau peb xav thiab lwm yam los rau peb ua lawm na, ces peb yuav tsis muaj lub siab los do qhov ntawd tas li lawm. Piv ib yam li cov twb tsis tau hais tias kom laus tshaj no, laus li peb phab no kiag xwb os, los yog ib tug txiv hluas hluas nws yuav yuav yus na yom, es nws yuav yuav yus, nws yuav nws los nrog yus nres lub neej lub qhov khuam lub cuab lub yig, qhov noj qhov haus, qhov txob qhov txhawj los pab yus khwv, mas yus thiaj li yuav. Yog nws yuav kiag tau yus los pheej yuav kom nyiaj txiag ib puas yam tsav los yus tuaj, yus ua tus laus ces nyiaj txiag los yus tuaj, ho kom nws thiab yus ces liab qab tas lub neej no, nws tshov yus txaus ces yus npaj nyiaj rau nws, nws tshov yus txaus ces yus npaj mov nws noj, npaj nyiaj nws siv, nws xav yuav yam twg ces yuav nws, nws xav yuav tsheb ces yuav nws, ces tsis yuav lawm. Kuv tus no na luag tej thiaj yuav, kuv tus no ces yog tseem li ko los thiab ces kuv xob lais tam sim kiag na, kuv tsis yuav na. No cov laus lawm ces luag nyob rau ntawm xab tham nab kas thib lub qhov khua lawm xwb, lawv tsis nyob rau xab tham nab kas thib ua yam lawv hais kev hlub kev lib ua si lawm na. Laus li peb phab no lawm ces piv hais tias yog kuv yuav mus yuav ib tug tub hluas hluas no xav yom, kuv yuav mus yuav ib tug txiv hluas hluas txiv mos ab no xav, es yuav kom nws wb niaj hnub wb sib tshov tas, ces kuv muab nyiaj nws siv, kuv ua mov rau nws noj, nws xav yuav khaub ncaws yam twg kuv yuav, nws xav yuav tsheb yam twg kuv yuav, nyiaj kuv mus khwv, es nws ua kuv tus txiv nyob hauv tsev ua txiv mos ab no kuv, es nws nrog kuv sib tshov no ces kuv txiav mov tam sim kiag kuv tsis yuav li lawm. Mas kuv hais rau nej cov ntxhais mos ab os, nej mus yuav lawv cov txiv laus los yeej ib yam na. Nej mus txog na, ntaub ntawv los nej tsis paub, nyiaj los nej tsis txawj khwv, nej npav yuav ua no ib tug me cob cob xub hauv lub tsev kom qhob peeb los lawv yuav nej tha tib si, es kom lawv mus ib hnub hauj lwm los txog los kom lawv los da dej huv si es los tiam nej tib si, es kom lawv tshov nej ib hmo ib hmo, tag kis los rov qab ua ntawd. No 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 no, ua li ko los tsis hlub, tsis kam, ua tsis tau lawm. Yog ib tug ua li ntawd koj yuav ua tau na? Ua tsis tau. Mas kev yus mus ua lub neej nrog tus neeg laus lawm ces yuav tsum fwm raws li nws lub hwj chim tus neeg laus. Nws mus lawm, yus nyob yus ua ub ua no, lawv los lawv nco yus, lawv xav nrog yus pw lawv kuj pw, lawv ho los lawv sab lawv nrog tsis tau yus pw kuj tsum xwb. Ho yuav kom npav kom lawv ua yam cov hluas mas npaum dai npaum dai, pes pais tsis tau. Laus li peb phab no yog kuv tseem mus yuav ib tug txiv mos ab ua li ntawd kuv txiav mov kuv tsis yuav, tsis tau tham txog tias yuav. Piav no ces kuv txiav mov tam sim. Laus li peb phab no mus lawm ces hais txog txoj kev ua niam txiv, nej cov hluas mas nej tias txoj kev sib hlub no tab sis peb hais li ko ces peb yeej paub zoo tas na. Hais txog txoj kev ua niam txiv, txoj kev pw ua ke, txoj kev sib daj sib deev, ces laus li peb phab no mus es peb mob laug es peb ua tsis tau. Tseem ua tau thiab, tab sis mas nws yuav tsis ua tau li cov hluas lawm. Ces yog nej yuav npaj qhav kom peb ua kom tau nej lub siab xav ces npaum dai, yuav tsum yog peb ua li peb ua tau xwb no mas. Uas lawv ib txhia mas lawv tias poj niam mas sim neej no kaum laj txawj tawv li txiv neej thiaj txawj tawv xwb, poj niam mas poj niam laj paub dab tsi. Tawv poj niam na, poj niam mas yog poj niam tau tawv mas tseem tawv tshaj txiv neej na, hais ncaj na. Txiv neej mas txiv neej tawv ib pliag txiv neej tseem tsum, Poj niam mas yog poj niam tau tawv mas poj niam haj yam tawv ntev, tab sis poj niam no mas tsis yog yam uas yuav tawv tuab tuab tas li li txiv neej es yuav mus xav xav mus tshov ntawd xwb na. Es poj niam los yeej zoo ib yam txiv neej os, lawv cov niam mos ab thiaj li khav khoob ua luaj, cov txiv mos ab thiaj khav khoob ua luaj na. Mas kuv hais rau cov niam mos ab thiab cov txiv mos ab hais tias ua ntej nej yuav ib tug txiv laus ib tug poj niam laus ces nej yuav tsum paub. Vim li cas kuv thiaj tias nej yuav tsum paub? Nej yuav tsum paub txog hais tias lawv muaj hnub nyoog lawm, ces lawv lub zog tsis nyob qhov qub lawm. Hais ncaj os, yog yus khoom tawv tawv mas yus thiaj nco nco yus tus poj niam yus tus txiv thiab. Yus khoom tsis tshua tawv ces yus tsis tshua nco thiab. Ces nej tseem tawv tawv lawm ces nej tseem nco, nej tseem ntshaw lub xub ntiag xav sib plhws sib khawm, sib tsuab sib tshov lawm. Ces cov niag laus li peb no lawm ces peb twb tsis tawv lawm, khoom twb tsis ua hauj lwm lawm ces peb mob siab ces yog yam qhov yuav noj yuav haus tod ntau xwb. Ces peb twb tsis tshua nco qab los ntxias nej los tawb nej lawm. Ces thaum peb nco qab los tawb nej ces nej twb chim dub nciab lawm no. Ces yuav kawg thiab hos. Yog cov hluas yuav cov laus mas yeej khoob khuab, yuav kawg. Lawv yuav kuv, kuv tsis yuav lawm. Ua no mas kuv ua tsis tau mas kuv tsis yuav. Ces lawv ua tsis tau rau nej npaum lub siab xav lawm na, mas nej mus yuav lawv mas nej yuav tsum ua siab ntev nkaus xwb. Nej tsis ua lub siab ntev ces nej ntxub nej tus txiv ces nej tsis muaj chaw nyob thiab, tsis muaj tus hlub nej thiab. Nws tsis yog lawv tsis xav hlub nej thiab lawv tsis xav ua. Lawv li khoom tsis tshua ua hauj lwm lawm na, lawv twb tsis muaj qhov nco nco heev npaum li yus nco lawm na. Es lawv thiaj ua tsis tau npaum na, lawv lub siab yeej xav hais tias ua ntawd mas qhov nej khav khoob nej hais tias thaum lawv los tim no lawv twb ua npaum ntawd nej thiaj yuav lawv. Ua cas nej mus nrog lawv nyob es lawv ua ntawd? Thaum ntawd mas hluas nkauj hluas nraug xwb ne, hluas nkauj hluas nraug ces lawv yeej xav xav ua nej ua kom heev npaum ntawd thiab ne. Nej mus nrog lawv nyob es lub neej twb yuav khwv noj khwv haus ua ke ne. Ob leeg twb yuav khwv ne, yuav khwv thiaj tau noj ne, yuav khwv thiaj tau nyiaj ne. Es yog lawv tseem ua li thaum lawv los tim no es lawv los nrog nej nyob es lawv los nrog nej sib ua rau ub rau no li ntawd, tseem ua li ntawd thiab yuav ua cas tau noj ua cas tau nyiaj? Nej twb tsis txawj nrog lawv khwv. Lawv khwv xwb, nqi dej nqi fais los lawv, nqi vaj nqi tsev los lawv. Tej zaum lawv tseem tshuav ib ob tug me nyuam tsis tau puv hnub nyoog 18 xyoo lawv tseem them ib co nqi lawv cov me nyuam thiab, khwv rau nej noj thiab. Tseem thaa los ua kom tau nej li paum npaum lub siab xav kom txhob nyuaj thiab no ces lawv ua li ko loo hais qhov twg los kuv, qhov twg los kuv nkaus xwb, lawv yuav cas ua tau npaum no mas yuav tsum zam txim thiab phais rau lawv. Nej tseem nyob rau qhov hluas hluas xwb ces nej tsis tau paub txog cov laus no txoj kev muaj mob muaj nkeeg txoj kev nyuaj siab. Ces kuv thiaj li tsis tuaj nej zaj na, thov txim kuv tsis tuaj nej zaj, tsis tuaj cov hluas zaj. Thaum kuv tsis tuaj nej zaj los peb muaj hnub nyoog li no lawm ces yeej nyob li kuv hais no li ntawd na. Yeej laus li kuv hais no, yeej nyob li kuv hais no lawm ces yeej tsis laib ua hluas hluas li thaum nej hluas hluas ntawd li lawm. Ces nej txawm ntshaw txoj kev hlub npaum li twg los thiaj li ua tsis tau rau nej no na. Muab hais qhia rau sawv daws tag nrho txhua leej txhua tus, cov uas nej khav khoob, cov txiv mos ab thiab cov niam mos ab nej khav khoob, nej mus ua lub neej nrog cov laus nej khav khoob, nej tias kuv nim tuaj cov laus zaj dhau lawm, kuv muab qhia qhov tseeb rau nej hais tias tau kuv tuaj lawv zaj los nyob rau peb phab hnub nyoog no ces yeej li ntawd lawm na. Mas nej yuav mas nej ua tib zoo saib ua tib zoo xav, tsim nyog yuav mas yuav, hlub tau li cas hlub li ntawd xwb mas yuav. Ho yog npav kom tau txoj kev hlub keej kheej es mam li yuav mas tsis laib no na. Muab hais qhia li ntawd rau sawv daws txhua leej txhua tus tag nrho na.